Ko nii non Allahu jalla wa ala wi'irnoo, "إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون." Toɓɓere sakkitorde nden, musidɓe julɓe tedduɓe, ko fii honɗum waɗi no waɗɗii e dow meɗen ruttugol ɓee ɗoo yimɓe bid'ayankooɓe? Ko الخوف من مقت الله تعالى. Ko hulugol meɗen lette Allahu jalla wa ala ɗen. E wallahi. Ko honɗum waɗi ɓee no wowla ñande woo ñande? Ɓee kam ɗum kala kay ɗo ɓee no wowla fii Shiya, ɓee no wowla fii Tijjaniya, ɓee no wowla fii feddeeji. Ko fii honɗum ɗum waɗi? Wallahi, men hulu lette Allahu jalla wa ala ɗen. Men hulu wota Allahu jalla wa ala lettu men. Sabu ko tawata kon, ɓee ɗoo no saakude majjere e maɓɓe. Men jooɗo taw men wowlaali fii maɓɓe. Allahu jalla wa ala wi'i ka deftere makko teddunde, "وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا." E wallah, si mi wowlii fii mooɗon, min hulu lette Allahu jalla wa ala ɗen e dow hoore amen. Ko mun ngantu min waɗi. Ko fii wota Allah letto e men sabu ko min deƴƴi ɗon, min wowlaali fii mooɗon, min holli jamaa on ko wonduɗon kon faɗɗe muuɗum, wonde ɗum ko ko boni. Ko fii on ɗum waɗi min tawtaali on. Hay min jooɗoda e mooɗon ɓay on udditii juuɗe on wi'i yo fow aru. Onon ko ari woo ko sali ko tooli. Shi'atu Rafida. Ara ƴetton ɓe bakun e mooɗon. Jonnon ɓe konnguɗi wernon ɓe. Hiɗon anndi ko ɓe yennooɓe sahaaba, ko ɓe hulooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hiɗon anndi Shi'a salligotaako juula. Mokobaaɓe fow tumma. Feƴƴinon goɗɗo yo julnu jama on, neɗɗo mo salligotaako juula. O julna jama on hara o salligaaki. Yimɓe waɗayɓe dewgal mut'a, yimɓe zinooɓe, yimɓe daginɓe ko wi'etee kon zina, ko laaɓi koy, yimɓe ɓe reconnaissa sellugol Alqur'aana, yimɓe ɓe reconnaissa sellugol oo ɗoo sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ƴetton ɓe bakon e ɗon, emba on faayidi. Emba si ko mone ahlu sunna waɗirɗon ɗum ɗoo, haray فقد ضللتم ضلالا بعيدا. On majji. Ko nii non Allahu jalla wa ala wi'irnoo, "إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون." Idan, ko perdi ɗum wonani. Wota on sikku on ittu ahlu sunna wal jamaa moni. Haa hannde, gila ɗee mofte ɗe sinca. Khulafa'ur Rashiduna feƴƴi, dawla Amawiyya feƴƴi, alamul islami on, ɗiɗo dawlaaji, dawla Abbasiyya feƴƴi, alamul islami on heɓaali lorra si wonaa e banngal suufiya. Mi wowlay ɗum, mi filito. Gila ɗiɗo dawlaaji feƴƴi, alamul islami on haɓaaka tawa wonaa senngo suufiyankooɓe ngiɗuɗan. Waɗi suufiya ko haaju mum jokki. Suufiya alaa problème. Kala arɗo e suufiya, dambuɗe ɗen no udditi. Addu ko ñaametee, ñaamo, yaro. Fijon janngo, ɗumanno ɗo, yeddon Allah e Nelaaɗo. Haray lanni, wonu tun neɗɗo añuɗo sunna. Hari sa ari suufiya weƴƴitante waɗane tapis rouge. Ko ɗum addi enen majjere nden, ko ɗum wonanoo wowleede hanki. Yo selu ngol laawol bid'a ngol wonnoo. Ɓay on jaɓaali, hannde Allahu eggini on e bid'a on, o naɓi on e, yani, e Shi'atu Rafida. Hannde kono e maɓɓe wondi. Ƴeewata mawɗo kiikalaajo mo duuɓi 70, no yalta wi'a, jooni ko menen e Shi'aaɓe ɓe wondi. Yurmi hulɓinii. Idan, musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu jalla wa ala wi'i, "ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله أولياء ثم لا تنصرون. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار." Wota on bakutu e yimɓe tooñuɓe ɓen. Sakko yiite ngen hewta on, sakko naaton ka yiite. Ɗum ko kalaamu Rabbil Alamin. Kono on nanata. Jooɗe waɗon ittihaadu, waɗon e Shi'a. Tewtoɗon yinkoy koy. Alaa ka hikkinaaɓe no yalta wowla. Menen e Shi'aaɓe ɓen, si Shi'aaɓe ɓen arii ka mooɗon, ɓe wi'i ɓe faalaa yo naɓitu, naɓite. An ko a hono? Neɗɗo mo yonaa ko woni. An ko a hono? An taw honɗum représentuɗaa e ko wonɗaa? C'est-à-dire, si wi'i ɗo jooni, hiɗa wowlude innde suufiyankooɓe, hinaa a suufiyankoojo. No anndaa, a oorino kay ɗum, a naatino e Shi'ayaare. Jooni ɗa faamini ko a tijjaaniyanke. An, c'est-à-dire, ko a ganndo maɓɓe, a alaa ganndal. Ko a jon jawdi maɓɓe, a alaa ɗum. Ko a jon dambe, a alaa ɗum. Ko tawata a jooɗoto représentant on jamaa on fow. A maraa ɗum. An ko honɗum naadu ma an kadi e wowlugol fii? Ko honɗum naadu ma wowlugol e sifa ɗin ɗum? Idan, musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu jalla wa ala wi'i e aaya mo sakkitorten: "Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda." Yani, ko fii honɗum watta si ɗe wi'a hino waɗɗii e dow meɗen wowlugol e hoore yimɓe bid'a ɓen, ko tawde si en fankii kuddi Allahu jalla wa ala tippuɗo e hoore men. Si en anndii bid'a on ko bid'a, en suuɗii en wowlaali ko bid'a. En anndii shirku on ko shirku, en suuɗii en wowlaali ɗum ko shirku. En anndii nde meere ɗoo ko meere, en fankii en wowlaali, ko kuddi Allahu jalla wa ala tippoto hoore men. Allahu jalla wa ala wi'i: "Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Homɓe daɗi ndii ɗoo kuddi? Allahu wi'i: "Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana tawwabur rahim." En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗu en e maɓɓe, ɓee ɗoo yimɓe tuubuɓe rutti, ɓe ɓangini kaa ɗoo diina Allahu jalla wa ala, ɓe holli meere nden ko meere, ɓe holli goonga kan ko goonga e muɗum, ɓe tabiti e ko ɓe noddaa kon faade e muɗum ka deftere Allahu e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Miɗo anndi mi ƴettii hannde waqtu juutuɗo e ndee ɗoo toɓɓere. Miɗo tori Allahu jalla wa ala yo waɗu waqtuuji yeebaaɗi ɗin e muɗum fi mizanil hasanat. Falje ko faljaa kon, yo Allahu jalla wa ala yawtu, o yaafano jiyaaɗo makko. Yani, e jiyakun makko miskiina on, kun tawata kun yiɗu noddugol faade e kaa ɗoo diina, wonaa wi'ugol waaw. Yo Allahu jalla wa ala yawtu o yaafo falji ɗin. Yo Allahu moƴƴin anniyee on, tawa ɗum ɗoo ko wowliraa ko fii makko kanko Allahu jalla wa ala, tawa ko kon joddi muɗum hettotoo janngo, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama buy, Docteur, weltanaama. Hara men jarnii on, ɓe weltaniike on batte ɗi, ko ko laɓɓinaa ɗoo ɓayru. Woodi yimɓe buy wonɓe haalde haalaaji ɗuuɗuɗi tawata hara goɗɗo hay so tawi woni o jannga, o faamay ɗum ɗon ko waawataa wonde. Kono en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu moƴƴinan en golleeji ɗin. Haray ɗo jonnde nden juuti moƴƴa, kono inchallah tabaraka ta'ala, haray en daroto hannde, si en heɓoy feere artoyen ñannde goore fii ɓurtugol toujours laɓɓinangol jama on. Ɓay ɗum ɗo ko ɓe anndaa ɓen, ɓe tawata hara kamɓe ɓe sikki si tawi woni innama jooni ko yo fow fottu, haray si fow fotti haray wonaa ella. Maa ɗum a wowlay tun ɓe adda toon innugol, "Aa, ɓay kaari e kaari en no fotti, kaari e kaari en kay no duwa fottugol." Awa. Ɗum ɗon fow ko fii laɓɓinangol ɓen ɗon, fii yo ɓe yaltu e ɗiɗo subahaaji. Hara en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en, en jarni on moƴƴa moƴƴa ka Duɗe Diina TV ɗo, mi weltanike on. Meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan on joddiningol Jannatul Firdaus al Aala. Haray mi anndaa si tawi woni ɗo mari sakkitorde konngol ka, si tawi woni en daroto ɗo hannde. Haray micro no e junngo mooɗon. Wallahi, e ɗiɗo yewtereeji ɗi yewtuɗen, miɗo yi'i e yondino ɗiɗo. Haray fayda ko Allahu jalla wa ala weeɓini kon e fii ndee ɗoo toɓɓere. En faalanooka accugol hay huunde fii, yani, jortagol ka nde, yani, woni sabu neɗɗo naatuɗo e ɗiɗo laawi, jokki ɓee ɗoo e ko ɓe woni kon e muuɗum. Si tawi woni o yeƴƴitike sifa ɗi yewtereeji, wonno o nafitora. Haray ko ɗum ɗoo woni sabu waɗugol yewtere nden. Wonaa fii aybingol goɗɗo, maa ɗum fii mantagol e dow goɗɗo, fii on tigi hino e majjere, on tigi kañum no yi'i wonde no e peewal. Wonaa sabu ɗin piiji ɗon. Yani yeda on e anniyee on ka nder fondo, ko yo Allahu jalla wa ala fewnir ɗiɗo konguɗi, hay si ko neɗɗo gooto, o ndaara ko ɓee ɗoo woni kon e muuɗum. O peesa ɗiɗo golleeji ka deftere Allahu e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Woni ko shi'aajo, woni ko tijjaaniyankoojo, suufiyankoojo. O ndaara ko ɓee ɗoo jokki. Ko honde tuma ɓe jooɗotoo, ɓe inna mo wonde ɗum ɗoo, meɗen waɗde ɗum ɗoo sabu oo hadiis ɗoo. O ndaara on hadiis mo ɓe dallinori, tawa hii, ko nii sahaabaaɓe ɓen faamirnoo on hadiis, ko nii sahaabaaɓe ɓen kadi waɗirnoo ngal ɗon gollal. Ko ɗum ɗoo fof woni hadafu on. O jooɗoo o heɗoo ɓe. O jooɗoo o heɗoo ɓe. Konnguɗi ko ɓe wowlata. Ɗee balɗe vidéo yaltii ɗoo. Goɗɗo no wi'a en, yahugol e saare. O sappi innde nokkuure Madina ñannu. Wo yahugol ɗon ziyaara. Ɗun no ɓuri ko goɗɗo hajjata hajjuuji 100. Subhanallah. Ko honto o itti ɗun? Hiɗen faalaa oo ɗoo neɗɗo jokku wonɗo iwtirde ɓaawo ɓee, oo ɗoo suka mo hakkille mun jabbi, maa oo ɗoo mawɗo, maa oo ɗoo sonnaajo, iwtirɗo ɓaawo ɓee, yo jooɗo heɗito konnguɗi ɓee, yo jooɗo tasko ko ɓe wowlata kon, o ardina hakkille makko ɗen, wonno Allahu jalla wa ala hollay mo sawaaba, o yalta e ndee ɗoo meere, o yalta e ndee ɗoo meere, o arta e kaa ɗoo diine. Wa kadhalika ɓee jokkuɓe oo ɗoo tashayyu, ɓe taskoo ko ɓe Shi'aaɓe woni e mun, immorde e yennugol sahaabaaɓe, e huɗugol sahaabaaɓe. Yimɓe ɓe Allahu jalla wa ala wi'i, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Yalli ko e ɗun Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam noddi. Hombo noddi ɓe ɗun? Hombo yamiri ɓe ɗun? O jooɗoo, o taskoo, o annda ɓee ko e meere woni. O yalta e meere ko ɓe woni kon. O arta ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wonaa e laawol goɗɗo. Wota o nanu ko ɓe wowlata fii Muhammad bun Abdul Wahhab, fii Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yani hollugol jamaa o wonde ɓay tun kamɓe hiɓe feŋi e laawi, wonde Ahlu Sunna kadi no feŋi e laawi. Naa gootum. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ka deftere maɓɓe Minhaj Sunna Nabawiyya, hiɓe yewta jaabo Shi'aajo, e ɓe maaka wonde si tawiino Bukhari e Muslim wuuraano, hara ɓe wuuraano, ɗun ɗuytataano diine Allahu kan hay huunde. Mi anndaa so nani ɗun ko lowru. Ɓe maaka, Cheikh al-Islam ɓe maaki, si Bukhari e Muslim hara ɓe wuuraano koy, ɗun ɗuytataano diine Allahu kan hay huunde. Enen kadi ko ɗun waɗɗen ko wi'a Cheikh al-Islam hannde. Wallahi, si Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wuuraano, Muhammad bin Abdul Wahhab ɓe wuuraano, ɗun ɗuytataano diine Allahu kan hay huunde. Ɓen ɓe aruɓe tawi sunna hino woodi, tariqatu salaf hino woodi. Ɓe taw ɗun no woodi, yani no woodi kurkaniiɓe ɗun, winndi fii ɗun, wallini. Ɗun hewtaa defte ko ɓe winndi. Enen kadi en wi'ay, si Ibnu Taymiyyah e Muhammad bin Abdul Wahhab, hara ɓe wuuraano, ɓe taganooka, ɗun ɗuytataa diine Allahu kan hay huunde. Idan, ɗun ɗoo ko nenndaare oo ɗoo neɗɗo, yani iwtirɗo ɓaawo laawol ɓee ɗoo, yo anndu haray, yani o faljinaama. Yo tuubu, o ruttoo. Yo ƴeewu golleeji ɓee, hannde internet no woodi. Ƴeewu golleeji ɓee ka, ƴeewu golleeji ɓee ko ɓe watta, majjireeji maɓɓe ko ɓe mari. Jooni non enen tigi hewtii ka meɗen. Goɗɗo hannde waawataa wi'ugol nanaali hito Shi'a. Audioji maɓɓe yaltii. Yani golleeji maɓɓe, jikkuuji bonɗi yaltii. Say goɗɗo no wi'a en ɗoo jooni, yahugol e saare Fuuta Jaloo ɗoo. Yahugol ɗon ziyaara. Ɗun no ɓuri hajjugol ka suudu Allahu laabi 100. Ene ko ɗun senndi ngol konngol ɗon e konngol ngol Ceerno maɓɓe wi'ata wonde mo janngi Salaatul Faatihi, ɗun no fota e janngol Qur'aana, tippugol Qur'aana laabi 6000. Ko gooto. Ko ɗun ɗoo woni aqiida maɓɓe on. Ko e ɗun ɗoo woni ko ɓe feŋi. Maa ɗun ko ɓe noddata yimɓe, ɓe ɗaynira yimɓe fii ngol ɗoo laawol, wi'ugol, jooni, si a jokkii wirdu laazimu e wasiifa, goɗɗun ara e maa. Honɗun arata, yaa akhi? Honɗun ɓe mari ko arata e maɓɓe? Ɗee balɗe yi'i gooto e mawɗo maɓɓe no inna wonde woɓɓe goo arno ndarndagol. Karamokoojo inni haray yo ɓe yahu, yo yahu ɗon jooni o jokka laazimu e wasiifa on. Wo ɓay o ɗumannike ko ton o maƴƴi on, yehi awa ɓe ari, awa ɓe ari, homɓe ari? Homɓe ari? Yani sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗotonooɓe waɗa adkaaru sabaahi wal masaa, hiɓe habbinoyi jinnaaɓe e maɓɓe, ɓe habbinoyi malaa'ikaaɓe e maɓɓe, hombo arata? Ko ɗun anndirta ɓe, wonaa wi'ugol hiɓe jokki ɗun fii baraaji. Naa baraaji ɗun. Ɓe ko ɓe jokkiri ɗun, ko yottagol e jinna, e kulle buruure, e ko nannditata e ɗun. Wonaa dow wi'ugol ko ɗaɓɓi ɗun. Ɓay ko yaa jokku wirduɗaa haa e ñande yiiɗaa ɓen ara ɓe man. Ɓe ara ɓe jonne honɗun? Ɓe jonne honɗun? Ko tawata a ɓeyditay e kaa ɗoo diina. Ko tawata hari alaa. Haray, yani yewtere nden ko neldaari fii oo ɗoo neɗɗo iwtirɗo ɓaawo ɓee ɗoo hannde. Yimɓe darii ɓe hino faddaade kaa ɗoo diina no, yani no sakkaade yimɓe ɓen faade kaa ɗoo. Yo udditu hakkille makko ɗin. Yo jooɗo o jannga. Yo tasko konnguɗi ɓe ko ɓe watta kon, e kuuɗe maɓɓe ko ɓe watta kon. Yo ƴeewu kadi Ahlu Sunna wal Jamaa ko watta kon. Yo ndaaru si Ahlu Sunna no mari neɗɗo mo ɓe noddata e muuɗum, ɓe inna ko oo ɗoo iwtirte ɓaawo muuɗum, ko oo wowli woo diwetaake si wonaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray ko konnguɗi Meɗen inni Cheikh yani Alhasan Pullo Wuro. En fow to ɗo, ɗo Allah subhanahu wa ta'ala, beru ko waɗaa kon, yo o waɗu fi mizani hasanatina. Yo okku en ikhlas e ko wonɗen ko wowlude. Amin. Yo o, yani, tabintin en enen tigi e ko wonɗen ko noddude faade e muɗum. Amin. O danda en lorra ko wonɗen ko rentinde e muɗum. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Naam, Cheikh, haray on weltanaama buy, on jarnaama. Haray hannde ko ɓay niɓɓi moƴƴa, kono en weltanike ɓe tawata ɓen no jooɗii haa jooni no ndaarde en. Haray en weltanike ɓe moƴƴa kamɓe kadi. Ɓe wakkili ɓayru tawi buy no habbi nde ɗo yewtere. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah moƴƴina en. Haray hannde ko ɗon ɗen daraade. Hiɗen wi'a jama on fow weltanaama tigi tigi. Hannde ko ɗon ɗen daraade. Meɗen wi'a en e saa'iiji aroowo kadi, arooji kadi, inchallah tabaraka ta'ala. Barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.